Em pacha hai o rat le Isusosko, te avel pe savorende kon godi todian tume te ashunen akana. Kai godi avesa ande cho kher, ande cho vurdon, ande chi matora, vai vi te avesa varekai po drom ke trades la matorasa, akana mangav o Del te sfensol tume, tumaro drom kote kai traden kai jan, hai te kerel o Duho le Devlesko buchi akana te shai shunes vorta, hai vi te shai aliares vorta so kamel ajes te del duma o Del pa muro mui, ka cho ilo, phrala, pheo, tu kai shunes akana. O Del janel cho ilo. Vo janel tu panaveste. Ai vo janel eksakt so tu gindis akana. Anda kodo areslo kado lil maškar tumende kadea cede, te shai aliaras vorta sose voia le Devleski, te shai avel ame ek ilo sar mangel o Del, sar vi kai bushol kadea cede kai shunes la akana. Tho akana mišto kan, hai ashun vorta, ke ek serio vorba, ek serio divano si le Devles ajes tusa. Lukas 10, verso 30 ži andel 34. Ashun so phendeas o Yesus. Ande ek djes sas ek manuš, avilo anda Yerusalem, ai jalas tele karing o foro o Yerisho. Ai phenel o Yesus ke sar jalas kodo manuš karing o Yerisho, dine le chor pe leste, kai chi marde les, kai chi marde les, ta mukhle les dopaš mulo ai vi našletar. Kon vorta nakhel pe kodo? Ek rašai. Ai dikhel kodo rašai, sar kuko kai mardžilo, tele pe phuv sando rat, sa vuneto, dukhado, pherdo asva, perado tele pe phuv. Phenel o Yesus kadea sar dikhlea les kodo rašai, bi te terdžol nakhlo lestar. Ashun so avela mai angle. Phenel o Yesus ke kana nakhlo kodo rašai ai chi terdžilo, pala kodo mai nakhlo kothar ek manuš. Kodo manuš sas andai vica Levi, ek levito. Vi kodo sa kadea dikhel pe peske yakha, sar mardžilo kuko katal chor, pherdo rat, pherdo asva, pherdo dukh, sa vuneto, tele pe phuv perado, nai kon del les o vaz, nai kon jutil les, nai kon vazdel les. Phenel o Yesus kadea sar dikhleas les, bi te terdžol, lea pe, gelo mai angle hai nakhlo lestar. Ashun mišto, o Yesus phenel ke vorta mai nakhel ek manuš kothar, kado manuš si anda foro Zamaria. Ai vi kako sa kodo dikhel so dikhle vi le dui jene mai anglal. Le jenes kukoles kai marde les le chor, vi vo dikhel les pherdo ando rat, sa vuneto, dukhado, pe phuv tele perado. Numa kako manuš, phenel o Yesus, ke o momento sar dikhlea kodole dukhades tele pe phuv perado, lea les e mila hai po momento terdžilo leste. Thodeas vulo e zetino, hai mol pe leste, sastardea leske dukha, dea les vaz, ai vazdeas les opre. Akana kamas kado divano te dikhas mai andre, mai profundo, ai te las mišto sama, so kamel te kerel ame o Yesus ande kado divano te aliaras. Mangav tu, tho mišto kan akana, phrala, pheo. Le sama ke ande kado divano panj diferente figuri dikhas, panj fialuri manuš. O manuš kai mardžilo, yek, le chor kai marde kakale manušes, dui, o rašai kai nakhlo le dukhades, trin, o manuš andai vica Levi kai vi vo nakhlo le dukhades kai mardžilo katal chor, štar, hai o manuš kai terdžilo ai jutisardeas le dukhades, panj. Me gindiv ke ande kakala panj fialuri manuš ande kako divano arakhasa bute manušengo haraktero, lengo traio. Amborim arakhesa ande kakala panj figuri o traio che phralesko, vai che amigosko, vai amborim arakhesa vi tut, phrala, pheo, ande kako divano. Tho kan ai ashun mišto, ai te kerel o Del te prinjaras o chachimos. Džinadem o lil so phendeas o Yesus ke sas yek manuš kai avilo anda Yerusalem hai gelo karing o Yerisho. Hai dine le chor pe leste hai marde les ta mukhle les dopaš mulo. Mai pušlean tu tu vai kerdean tuke kakdata gindo, pe che motivo vai anda soste marde kakala chor kakale manušes? O Yesus kamel ajes te phuril amenge sostar. Kako manuš avilo anda Yerusalem. Hai Yerusalem pe ši pe židovicko si o foro la pachako, vai o foro le Devlesko. Ai mai seres karing gelo, gelo karing o Yerisho. Ai Yerisho si pe ši pe židovicko nai siguro, nicht sicher, not sure. Le sama anglisto anda foro Yerusalem, o foro la pachako, te aresel ando Yerisho, ando foro kai nai siguro. Hai kana anklisto avri anda Yerusalem, dine le chor pe leste ai marde les. Kana ankles avri anda foro la pachako, o traio la khangereako, o traio la Bibliako, kana ankles avri anda Yesus, ankles avri anda leski prezencia. Ai na bister, avri anda Yerusalem des karing o Yerisho, sar kuko manuš kai mardžilo, Alarez akana sostar mardžilo, haj dinje le čorpe leste, ke thodea pe po drom kaj naj siguro, anklisto avri anda e protekciona, anklisto avri anda e prezencija, anklisto avri anda trajo la khangerjako, kothe kaj manaj o vas, kaj manaj le jakha le Jezusoske, le Devleske, haj kothe dinje le čorpe leste, kaj či marde les, ži puni mukhle les do paš mulo. Phrala, pheo, ašun mišto so kamav te phenav tuke. Trebul te las sama zurales te na anklaz avri anda e prezencija le Devleski, anda trajo la khangerjako, ke kana anklez anda trajo la khangerjako, kana anklez anda Jezus, kana anklez anda leski prezencija, šaj perel ame baro problemo. Del le čorpe amende, del o tunjariko pe amende, del o nasvalimos, le asva, o nekazo, o pharimos del pe amende, kaj či maj žanas kaj te das amaro šoro, aj na ferdi kodo. Ašas tele, perade, dukhade, haj kothe naj konik kon žutil ame. Anda kodo phenav tuke, phrala, pheo, tu kaj ašunes akana. Beš ando Jeruzalem, beš ande khangeri, beš ando Jezus, beš ande leski prezencija. Ke kothe, numa kothe, san siguro. Vi te avela problemo, nasvalimo vaj pharimo, te san ando Jezus, ande leski prezencija, ando trajo la khangerjako. Si kothe o Jezus paša tute, kaj del tu pesko vas, kaj žutil tu, kaj sastjarel tu, kaj inkrel tu, haj ankalavel tu anda sako pharimos avri. Maj seres kuča vorba kaj phendeas o Jezus maj anglal sar te žaltar ando rajo, so phendea le manušenge ando Akt 1. Na žantar anda Jeruzalem. Aj le manuš kaj pačaje haj ažukerde, ando Jeruzalem huljardeas o Del peski zor, pesko Svinto Duho pe lende. Ferdi kana bešes ando foro la pačako, ando trajo la khangerjako, ande prezencija le Jezusoski, ferdi kana san ando Jezus, kothe šaj pherdžos anda lesko Duho, kothe šaj pherdžos anda raduimos o čačo, kothe šaj pherdžos anda e pača, anda e hodina, anda e zor kaj avel anda čheri katar o Del o žuvindo. Anda kodo naj ma kaver vorba te phenav tuke sar e vorba kaj phendeas la o Jezus. Beš ando Jeruzalem, ando foro la pačako. Anda kakala pandž figuri kaj deam maj anglal duma pa lende kaj sikavel amenge ande kado divano, e jekh figura si kaj sikavel amenge kakale manušes kaj anklisto avri anda Jeruzalem. Sikavel amenge če baro problemo šaj perel le manušes kana anklel o manuš avri anda e prezencija le Devleski. E dujto figura si le čhor. Aj kathe mangel o Del te aljaras, ke kana ankleas avri anda leski prezencija šaj den pe amende le čhor sar pe kuko manuš. Haj le čhor si o nekazo, o problemo, o nasvalimos, le asva, o pharimos, kaj dukhavel ame kadea zor, ke aljaras ame korkoro, haj aljaras ke konik naj kon žutil ame. Ašun mišto, ke akana maj interesno kerdžol. Pašuvas ka e trito figura, ka trito persono. Ande kado divano phenel o Jezus, ke kana mardžilo kado manuš kata le čhor, haj marde les kaj či ži puni mukhle les do paš mulo, kon vor te anakhel kothar? Ek rašaj. Phenel o Jezus ke kadea sar dikhleas les kodo rašaj, pherdo rat, savuneto, dukhado, pherdo asva, pherdo dukh, pe phuv tele, perado, apsolut či terdžilo leste, numa sar dikhlea les, kadea vi nakhlea lestar. De tu gindo, če ilo sas ka kado manuš. Kuko manuš kaj mardžilo, anda če foro anklisto vo avri, anda sosko foro avilo, maj seres? Vorta vi phenes anda Jeruzalem, anda foro la pačako, anda foro le Devlesko, phenas anda e khangeri, apo prinžaras ke kodo manuš sas amaro phral, kaj nakhlea les o rašaj. Sodivar ame le pastorurja, vaj ame le raša, dikhas amare phralen tele, perade, pherdo asva lenge jakha, korkoro, dukhade katar e lumia e kali, katar e lumia e tunjariko kaj dukhavel. Haj bi te žutisaras le, bi te terdžuvas, bi te das le o vas, nakhas lendar, aj naj dosta kodo, inke kothe kaj sitjaresas, inke kothe maj maras muj lendar. Aj kado ilo naj sar mangel o Del. Pašuvas ka e štarto figura, ka štarto persono ande kado divano. Phenel o Jezus ke pala kodo maj nakhleas ek manuš kothar, vo sas anda e vica Levi, vo sas ek levito. Haj le leviturja sas manuš kaj rudžinas, kaj džilabenas, kaj adorinas. Aj vi kado manuš sa kadea dikhlea le dukhades, pe phuv tele, mardo, pherdo rat, le jakha pherdo asva, dukhado, aj konik naj kon žutil les. So gindis ke kerdea kako? Gindis ke terdžilo? Na. Vi vo sa kadea sar o pervo, nakhlea, aj bi te žutil, gelo maj angle. Sodivar ame, moro phral, muri phej, tu kaj ašunes akana, kaj sam rudžitorja, džilabatorja, vaj ame kaj rudžis andal manuš. Butivar dikhas amare phralen angla amende, dukhade, nekežime, Lengo traio pherdo asva, korkoro nai kon jutil le. Dukhade katai lumia, hai vi katai le manush. Hai butivar nakhas amare phralen. Chi das le vas, chi jutisaras le, chi das lensa duma. Mai te avilasas ame chaia le Raioski, mai fugo phandadeamas lenge ame o Raio, sar vi o Del. Akana pushav tu, so phenes tu, si kado ilo sar mangel o Del? Na. Kado ilo nai sar mangel o Del. Kado ilo si sar ek manush, kai kana si shil, kai tserdel o paplono ferdipe peste, ai le kavres mekhel te parol pe. Pašuva sigo kai panšto figura, ka panšto persono ande kado divano. Ashun mishto ai dikh che interesno. Phenel o Yesus ke mai nakhleas ek manush ko thar, ai vo sas anda foro Samaria. Hai le manush andai Samaria, hai le manush anda Yerusalem, nas von bare amiguria. Ai vi kodo sa kadea dikhlea ku koles kai mardžilo, pherdo rat, savuneto, dukhado, pherdo asva, pe phuv tele, perado, ai pa kako phenel o Yesus ke po momento terdžilo. Hai gelo te jutil le dukhades, lea vuloi zetino, hai mol, ai thodeas pe leske rani, sasterdea leske dukha, dea les zor, hai vazdeas les opre. Kado manush nas rashai, kado manush nas pastoro, nas džilabatori vai rudžitori, kado manush chi nas kavel les e Biblia ke sas les ministeri, numa janes so sas les, sas les ek lasho ilo, ek ilo sar mangel o Del. Abdik, ji adjes del duma o Del pa leste. Kado manush simboluil vi o patreto le Yesusosko, a o Yesus phendeas ande ek djes, sichon mandar. Haida sichuvas katar o Yesus. Kana dikhas amare phralen, amare pheian perade, dukhade katar e lumia, te na keras sar ku kolal dui kai bolde les e iaka dukhado, ai veastea lengi geli, ai ji adjes ja lenge pe sa e lumia. E Biblia phenel jutisar, ai avesa jutime. Mai seres sosa jutisardea kako manush le dukhades? So thodea pe leste? Vuloi, ai mol. Ke o vuloi sastearel el dukha, el rani. Hai e mol janes so kerel? E mol si alkoholo, hai e mol mudarel el bakterii, e infekciona kana thos la po stato. O vuloi sar savore janas simboluil amenge o Svinto Duho le Devlesko. Duhosa trubul te jutisaras amare phralen kana alearas ke trubul le jutimos. E vorba le Devleski si duho. Kana jutisaras amare phralen trubul te jutisaras le la vorbasa, le Devleska vorbasa, na amare gindosa, na zakonosa, na metodasa, ferdi le Devleska vorbasa, ke ande leski vorba si traio, hai ande leski vorba si duho. Duhosa, vuloiesa, trubul te jutisaras amare phralen. Ai te jutis varekas kadea sar trubul pe, mai trubul ame vareso. Mol, hai janes so simboluil amenge mol? O rat le Kristosko. Hai ando rat le Yesusosko si iertimos. Ando rat le Yesusosko si traio. Sikav ke o Yesus trail, sikav ke o Yesus iertil, sikav ke o Yesus akharel, sikav ke o Yesus kamel, ke kado si o chachimos. Ai te kerdean buchi le vuloiesa ai la moleasa, te kerdean buchi le duhosa hai le Kristoske ratesa, dav tu muri vorba ando anav le Yesusosko, ke na ferdi le perades si te vazdes ai si te des le zor, phenav tuke ke le mules si te vushchaves, ando anav le Yesusosko. Mek te avel ame ek ilo sar mangel o Del, ek ilo kai jutil. Kakale vorbensa akana kamav te dav gata. Amborim san vi tu, phrala, pheio, tu kai ashunes akana, dukhado vai dukhadi, ai aleares tu korkoro ai nai kon jutil tu. Adjes me ai muro phral kakale djiliansa kai ashunes pe kadea CD, hai kakala vorbasa kai ashunes la akana, kamas te das tu vas, te jutis tu ando anav le Yesusosko, ai te phenas tuke vushche opre, hai bolde palpale sar mai fugo ando foro Yerusalem, ando foro le Devlesko, ando traio la khangeriako, ande prezensia le Yesusoski, ke ferdi kothe si kai san siguro. O Del te avel tumensa, so godi jene ashunden akana, e pacha hai o rat le Kristosko te avel pe tumende, pe tumaro kher, hai pe tumaro traio. Amen.